un peu en peine. J'ai beau miauler, crier que la mort je connais, que je me prends pas la tête, que tout peut être une fête. Elle me pavoise, me met à la diète. Je suis plus qu'un félin qui n'est plus en phase. Je suis qu'un vieux beau, c'est ça le pléonasme. Mon physique s'est envolé, j'ai plus rien à donner. Toutes ces dames ne sont plus qu'une liste de mon passé. Si j'avais su écouter les chiens de paille, qu'on a accompagnés avec une tendresse sans faille, j'aurais pu avoir, malgré les épreuves, une personne aimée à mes côtés. Mais moi, jusqu'à ma dernière heure, je n'entendrai que les battements de mon cœur. 2 minutes 40. Et pour la dernière fois, jury, public, chéri. Voilà. Une. Voilà. 2. Voilà. 3. On a un 10 et... Ah, je sais pas. Et elle ne sait pas. Mais 10. Mais on va quand même pas le laisser rentrer à 400. Le grand chelem. Le grand chelem. Il faut la 400. Elle est bientôt à Bon, alors, deux choses. On m'a dit que je pouvais tourner un chapeau, mais je ne vais pas le faire tourner, je vais le mettre sur la table. Ouais. On tournera le chapeau et là. Et deuxièmement... Ouais. Elle a gagné. Le fameux slip du slam, Bernard. T'as le droit de mettre en face dessus en fait. Elle l'a. Enfin. Elle en rêvait. C'est pas la fête dédicace, Coco. On peut s'applaudir, on peut applaudir. Ouais. On peut applaudir la ville de Marseille qui nous a accueillis ce soir, les Bouches-du-Rhône, la région PACA aussi. Le conseil général. La CAF, la Sécu, Pôle emploi. Non. Les samedis. Ouais, tous ceux qui nous font du bien. La sécurité sociale. Je vais récupérer enfin. Le conseil général. Mon médecin. Avec le Xanax. Ouais, un slam. Ouais, parce que maintenant que j'ai plus mon... Ouais. Je peux faire un texte que je connais Voilà. et que je risque pas d'oublier. Ok, alors, dernier petit texte. C'est gentil. Ouais. J'ai mis un éclaboussure. Cartouche. Ok. Alors, ce texte s'appelle La culotte. J'ai changé le slip contre la culotte. M'en fous, j'ai le caleçon. Et Ouais, c'est ce que j'ai dit tout à l'heure. Pourquoi les femmes sont-elles si fascinées par les chevaux? Oui, je sais d'avance, mon propos est quelque peu cavalier. Mais il s'agit là de ne pas monter sur ces grands chevaux. Eh bien au contraire, il s'agit d'ouvrir grand ses œillères, car à trop être à cheval sur les principes, le risque est de prendre le mors aux dents. Alors permettez-moi et répondez-moi, pourquoi les femmes sont-elles si fascinées par les chevaux? Vous l'avez compris, cette question est un peu mon cheval de bataille. Et la réponse à cette question ne dort pas sous le sabot d'un cheval. L'homme qui murmurait ça à l'oreille d'un cheval de bois en a reçu des coups de pied. Quant à moi, cette question vient me hanter, comme le fantôme d'un cavalier sans tête, quand ce propos cavalier sans tête, lui aussi, a m'en donné une fièvre de... cheval, qui me tord les boyaux. Car quand je te vois en Amazone sur ton canasson, je me demande vraiment, mais que peut-il y avoir de si fascinant chez un bourrin? Passe pour un cheval, mais toute une écurie. C'est trop. Ou alors le cheval, c'est ta grande passion. Le cheval, c'est ton dada. Mets-moi plutôt le pied à l'étrier. J'en ai assez de me battre les flancs à cause de ça. Tu sais, à moi aussi, il m'arrive d'être jalouse comme une andalouse quand tu leur souris dans ta robe, couleur alésane, cesse ton manège. Oublie le dressage, on part en balade, en promenade. Loin, très loin du mythe du cheval de Troie. 2, 3, allons plutôt danser. Montre-moi tous tes talents de cavalier. Et je ferai naître en toi ce désir de devenir monture. De nous deux, personne ne tiendra là. De nous deux, personne. De nous... Ah, pour toi, je lâcherai la bride. Nous partirons au triple galop, chevauchés sans cravacher sur tous les champs et tous les chemins du monde. De nous deux, personne ne tiendra les rênes. Oui, crois-moi bien, je ne serai pas cette caricature de prince charmante sur son beau cheval blanc qui te fera croire aux bobards des contes de fées. Je ne voudrais pas que tu mises sur le mauvais cheval. D'ailleurs, si tu cherches un tant soit peu la vérité, j'ai bouffé du cheval.
Je n'ai fait qu'une bouchée de ce royal destrier, découpé façon boucherie chevaline, et le prince en est fait un petit poney. Maintenant, le doute n'est plus possible. Je suis ton favori. Je suis ton jeune poulain plein de promesses, et je serai ce maître étalon pur sang monté comme un crack. Je viendrai m'arnacher à ta croupe, épouserai ta cambrure comme un cheval en tempête, et ce sera alors l'instant de la cavalcade des Valkyries. Nous irons ruer dans les brancards, épuiser mes ravis. Fallait-il que l'on s'aime et qu'on aime la vie, les quatre fers à l'air. Il n'y a pas de bon cheval qui ne bronche. L'amour, c'est à la fois saut d'obstacle et endurance. Et puisque quiconque veut aller loin doit ménager sa monture, permets-moi de passer du coq au vin. Et réponds-moi, faut-il être cheval pour porter la culotte? Il y a quelqu'un qui veut faire un... Est-ce qu'on doit fermer la boutique ou on peut faire un dernier texte pour quelqu'un qui veut faire... Moi j'aimerais bien faire un dernier. On peut l'applaudir, hein. Ça me démange. J'ai jeté une pierre dans la Seine. Elle n'a pas rebondi comme je l'ai voulu. J'en ai jeté une autre, puis une autre. Elles se sont noyées, elles aussi. Manque de bol ou de précision. De ma poche, je sors cette dernière pierre qui me reste. La dernière chance de prouver à moi-même que je ne suis pas un bon à rien. Renoncer ou prolonger l'expérience, c'est abdiquer ou aller de l'avant. C'est se retourner ou faire face devant ses craintes. Je n'ai peur de personne, sauf de la réussite qu'elle me tourne le dos. Devrais-je ou ne devrais-je pas? Beaucoup de gens croient en moi, mais cela ne suffit pas pour me donner de l'espoir. Cet espoir qui me manque ardemment. Alors, j'accuse d'être né dans une famille pauvre dans les favelas de France. J'accuse ma négritude de tacher mon passeport pour l'emploi. J'accuse cette femme qui m'a donné la vie sans se préoccuper de ce qu'elle adviendra. J'accuse ce politicien de me parler de citoyen alors que je nettoie ses poubelles. J'accuse mon véhicule d'être tombé en panne alors que j'étais à 220 sur la voie de la réussite. J'accuse, mesdames et messieurs, j'accuse. Je vous accuse. J'accuse, mais j'acquiesce d'avoir été jugé coupable. Car mon statut de victime, je l'ai toujours nourri. Je l'ai si souvent nourri qu'il souffre aujourd'hui de boulimie. J'ai mes torts et mes raisons. Les crier ou les taire ne me donnera pas plus de courage. Alors, j'ai fait un pas en arrière, décidé à assumer celui que je suis. J'ai fermé les yeux tout en tournant mon bras 70 degrés en arrière, pris une grande respiration, puis j'ai tout relâché d'un coup. Mon index et mon pouce libérant ce caillou qui a construit sa scène, projeté. Il plane, il vole d'une allure réfrénée. Oui, réfrénée. Je ne sais pas, a-t-il rebondi ou pas? J'avais les yeux fermés. Vous connaissez le principe du micro ouvert. C'est pas micro ouvert. Tu me montres le membre du jury qui voulait peut-être faire un texte maintenant, qui n'a pas fait de texte mais qui a été jury toute la soirée, qui a failli s'inscrire. Vas-y, tu peux le faire. Elle voulait le faire le mois prochain. Pour un baptême de flamme, c'est pas une soirée fermée. C'est quoi ta blague parce que je ne connais pas? Je m'appelle Janine, mais voilà, je m'appelle Janine. Jane. Allez, Janine. c'est pas... Bon, donc, comme il a dit, moi j'ai jamais fait ça, j'ai pas pris mon carnet parce que je savais même pas où je m'embarquais.
Donc j'ai un petit bout de truc que j'ai écrit en gros cet après-midi, voilà, dans mon carnet qui sert à rien. On va voir. Hein? Bah la preuve que non. Oui, ça paraît. Non mais voilà. T'habites à un goût amer à force de macération. À mesure qu'on s'en sert, les actions deviennent bastions de nos expirations. Les bruyantes interactions rythment nos réveils, et le sommeil a l'odeur des peaux cuisantes sous le soleil. Surveille. Le café bout pendant qu'au bout de tes extrémités, mon corps se tord. Je suis retombée. Le lit vide, la pièce enfumée. Faut bien renoncer à la nuit pour passer une bonne journée. Faut être productif, avancer. Jamais oublier le vide qui habite sous tes pieds quand, allongé, tu laisses débiner le temps, débiter le sang qui alimente ton inattention aux secondes qui passent, féconde d'espoir, qui se gonfle et encombre et entrave. Essoufflé, livide, les pieds au-dessus du vide. Manquerait plus qu'à sauter pour se vautrer dans l'immensité. J'ai pris ma volonté de dire que la soirée peut s'arrêter sur ça. On était bien, hein, mais bon, on peut s'arrêter aussi. Faut rentrer à la maison. À moins qu'il y ait quelqu'un qui dise non. Il y a Karl qui veut y aller. Je vais faire un petit. Allez, Karl. Moi je reste à ma place, hein, je suis bien. Ça y est, moi j'ai fait mon Je vais taf. réussir. bien. Ouais, Karl. La fenêtre ouverte, la chambre aérée, un courant d'air m'effleure le nez. Je sens ce parfum que tu portais hier, douce sensation, brûlante atmosphère. De la tendresse à ton égard, de simples gestes, de longs regards. De la tendresse, notre amour n'est pas avare, tant de caresses jusqu'au soir très tard. Les pétales de rose le long de ton corps, les frémissements et les sourires encore. Nos deux âmes qui s'abandonnent, il nous appartient ce qu'on se donne. Percevoir chacun le bonheur dans nos yeux, faire grandir le désir à tout petit feu, se regarder, se caresser, partager ce bonheur, sentir les pulsations de nos deux cœurs. On s'est enlacés, on s'est embrassés, toute la nuit. On s'est enlacés, on s'est embrassés, tous nos sens étaient éveillés, on s'est donné l'un et l'autre, on s'est donné l'un à l'autre. De la tendresse, de la sensualité, de l'amour, toute la nuit on y a eu recours. Cette sincérité non mise en cause, on s'est aimé sans faire de pause. Corps et âme on a fusionné, toute la nuit on a transpiré, les orgasmes de l'amour à outrance, nos deux corps étaient en transe. De cette étreinte jusqu'au petit matin, on en regrette sans cesse la fin. On voudrait tant pouvoir figer le temps, une nuit qui dure éternellement. De l'amour, évidemment, de l'amour différemment, des gestes tout doucement, des regards tout simplement, de la tendresse assurément, de la complicité intensément, de l'amour vraiment, de l'amour vraiment. L'amour, ça se vit, ça se partage, ça se cultive, sensation primitive, je la demande en récidive. Pardon, parce que celui-là, je ne connais pas bien. Ah oui. Parce croire en la fidélité, vivre en toute sincérité, l'amour se construit à deux, la vérité les yeux dans les yeux, la vérité les yeux dans les yeux. Face au temps qui passe, parfois les sentiments s'effacent. Que la routine soit vaincue pour éviter le temps perdu. Un couple en osmose, deux êtres en symbiose, un édifice se bâtit.